Salut à tous, ici William Pérusse. J'ai fait plusieurs vidéos abordant de près ou de loin le sujet de l'amour, et ses thèmes liés. Certaines qui ont été très bien reçues et d'autres un peu moins. Quoi qu'il en soit, j'aimerais me poser aujourd'hui et démonter une banalité littéralement ancrée dans l'inconscient collectif. C'est une croyance bien encrassée dans le raisonnement de la masse. Il s'agit de la pensée erronée selon laquelle l'amour ne souffrirait pas de l'injustice de l'existence. Je m'explique. La vie est injuste, c'est une phrase que tout le monde pense, que tout le monde dit, ou du moins que tout le monde a déjà prononcée ou cru au moins une fois. Bref, c'est une phrase répandue. Que l'on croit ou non au mythe du karma. Et à ceux qui douteraient de la véracité, de l'existence de l'injustice de la vie, laissez-moi vous donner un seul petit exemple. Ok, imagine d'un côté, t'as un enfant qui s'appelle Timmy, qui naît dans une famille saine, une famille aimante, tout se passe bien. Puis de l'autre côté, t'as un autre enfant. Il s'appelle Timmy, lui aussi. Mais lui, il naît dans une famille de crackheads qui le maltraitent. Comme ça. Pourtant, ni l'un ni l'autre n'a fait quoi que ce soit pour mériter de souffrir. Mais il y en a un qui va souffrir et l'autre non. Pourquoi? Parce que l'un est né dans X famille, l'autre est né dans X famille. Vous voyez ce que je veux dire? C'est un exemple de l'injustice de la vie. Ni Timmy A ni Timmy B n'ont fait quoi que ce soit pour mériter d'avoir, respectivement, une belle vie et une vie pourrie. Pourtant, il y en a un qui aura une vie de marde et l'autre aura une belle vie. Après, il appartiendra à l'un comme à l'autre de faire ce qu'il veut de la suite des choses. Les déterminismes n'annulent pas complètement le libre arbitre, même si le libre arbitre est très limité. Quoi qu'il en soit, le karma n'a aucune incidence sur leur vie. Bon, déjà parce qu'il n'existe pas, hein, réglons ça tout de suite. Mais bref, pour résumer, l'un est né dans une famille saine, l'un aura une belle vie, et l'autre est né dans une famille de tout croche, il aura une vie de marde. C'est pour illustrer l'injustice de l'existence. L'injustice de la vie commence dès la naissance, et ça continue tout le reste de la vie. Certains profitent de ces injustices, d'autres en souffrent. Lire ceci pour comprendre que certains sont condamnés dès la naissance. Bon, maintenant qu'on a établi le concept de l'injustice de la vie, entrons dans le sujet. Quand il survient des injustices entre les individus, d'aucuns expliquent la chose en arguant, avec raison, que la vie est injuste. T'en arraches financièrement alors que tu travailles beaucoup plus fort que l'héritier de la multinationale que son grand-père a bâti à la sueur de son front? Oui, mais la vie est injuste, mec. Ce mec est né avec une belle gueule, et toi avec une sale gueule de crabe. Ouais, mais la vie est injuste, laidron. Ce gars-là est mince, il mange ce qu'il veut, pis toi t'es gros juste à regarder un sac de chips. Lâche le sac de chips au jalapeno, gros Chris. Et dans le cas où c'est réellement génétique, mec, la vie est injuste, qu'est-ce que tu veux? Prends-toi en main. Vous voyez ce que je veux dire? L'explication de la vie est injuste, on la sort pour tout parce que justement, elle fonctionne pour à peu près tout et n'importe quoi. On est conscient collectivement que la vie est injuste. On le dit à tout bout de champ et souvent avec raison. D'ailleurs, pour mes chers optimistes, l'observation selon laquelle la vie est injuste n'est pas incompatible avec la croyance selon laquelle la vie est belle. Bon. Pour résumer, si t'as eu une vie de marde et pas ton voisin, si tu souffres et pas ton voisin, si on t'a malmené et pas ton voisin, si t'es ravagé et pas ton voisin, c'est grossièrement parce que la vie est injuste. Excluons délibérément les situations, bien réelles quoique loin de tout expliquer, où tu t'es juste gouré, planté de mauvaises décisions en mauvaises décisions. Ici, on s'intéresse au déterminisme. La vie est injuste, mec, cherche pas plus loin. Oui, ok. D'accord, oui. Je suis d'accord. C'est d'ailleurs ce que j'explique en ce moment même. Mais pourquoi, alors, quand un type quelconque déprime de ne pas connaître l'amour, là, tout à coup, tout le monde occulte complètement l'injustice de la vie. J'ai pas d'argent, la vie est injuste. J'ai un emploi de marde, la vie est injuste. Je me comporte décemment et pourtant je n'ai rien, je souffre, tandis qu'un connard que je connais s'en tire bien mieux. La vie est injuste. Et le karma n'existe pas. Quoique ce dernier bout, les gens sont pas prêts à l'entendre. Mon manuscrit est factuellement meilleur que toute la daube que publie l'industrie du livre, mais pourtant tous les éditeurs auxquels je l'envoie me le retournent à tour de bras. Les industries de l'art carburent au népotisme et à l'entre-soi, mec, cherche pas plus loin. Et la vie est injuste. Bref. Par contre, à qui dira? Je n'ai jamais été en couple alors pourtant que je connais des connards qui pognent en masse. Vous répondrez, mec, inquiète-toi pas, ça va venir. Ça va venir? En quoi ça va forcément venir? En quoi ça va forcément lui arriver? Sur quoi vous vous basez pour estimer que ça va lui arriver à lui spécifiquement? Parce que ça arrive aux autres?
Ben écoute, rendu là, on devrait dire que parce que beaucoup de personnes se pètent une jambe, forcément, tout le monde va se péter une jambe un jour ou l'autre. L'exemple est un peu bateau, mais vous saisissez l'idée. On ne peut pas savoir si ça va lui arriver. Mais bref, c'est pas le point. Vous lui dites que ça va venir. Mais pourquoi vous dites pas la même chose au type qui a des rêves de richesse et de pouvoir? Comment se fait-il que là, dans votre tête, l'injustice de la vie n'existe plus? La vie est injuste, cette phrase qui vous permet d'abréger des conversations désagréables, ne vous vient-elle plus, disparaît-elle, lorsqu'un miséreux affectif déplore ses carences amoureuses? La vérité, c'est que la collectivité est extrêmement naïve quand vient le temps de parler d'amour. Il n'est pas naïf de croire que l'amour existe. Au contraire, l'amour existe. Si moi, qui ne l'ai pourtant jamais vécu, parviens encore à croire à son existence, vous n'avez aucune excuse. En revanche, il est d'une naïveté exaspérante que de croire que l'amour caressera forcément tout le monde. Forcément, obligatoirement, tout le monde va vivre l'amour un jour ou l'autre, tout le monde va vivre le couple. Alors que dans les faits, ben non. T'as pas de blonde alors que t'es une bonne personne? Ben mec, qu'est-ce que tu veux? La vie est injuste et l'amour n'est pas l'exception qui confirme la règle. L'amour appartient à la règle. Tout appartient à la règle dans le domaine de l'injustice. Autant ce qui est du ressort de la vie, du ressenti, de l'émotionnel, que tout ce qui est façonné par la main de l'homme. Faut pas se faire des films. Puis faut surtout pas se mentir. Faut cesser de se mentir en tant que société. Si t'as pas de blonde, alors pourtant que t'es un gars décent, un bon gars, puis un vrai bon gars. Pas cette caricature du nice guy dont se servent les femmes et les idiots pour dénigrer les gars malhabiles socialement, et trop moches pour que leur bonté et leur petite manie bizarre soient bien reçues. Cherche pas midi à 14h, c'est parce que la vie est injuste. On connaît tous quelqu'un qui méritait pas d'être en couple, ou quelqu'un qui est sorti avec l'une de ces personnes-là, et qui pourtant l'a été, longtemps ou à plusieurs reprises, ou longtemps et à plusieurs reprises. Pourtant, on s'entête encore à croire que l'amour, tôt ou tard, étreindra forcément tout le monde, bonne personne incluse. Et pire encore, on s'obstine à croire que tout le monde connaîtra l'amour un jour ou l'autre. Désolé, mais non. C'est pas vrai. D'ailleurs, d'une pierre deux coups. Le fameux « l'amour viendra quand tu t'y attendras le moins » n'est pas forcément vrai non plus. C'est du pipeau. De même qu'être une bonne personne ne te garantit pas de trouver l'amour tôt ou tard, contrairement à la croyance populaire. Et ça te garantit encore moins de dégoter une compagne. Je veux dire, si c'était le cas, si la pensée populaire selon laquelle ben voyons, t'es tellement une bonne personne, c'est sûr qu'un jour tu vas trouver quelqu'un. Si c'était réellement vrai, ben il n'y aurait pas autant de femmes battues et autant de femmes tuées par leurs conjoints. Car affirmer à quelqu'un qu'il est une bonne personne et que par conséquent l'amour lui viendra forcément un jour ou l'autre, déjà c'est lui mentir. Mais surtout, ça équivaudrait à dire à un connard que c'est un connard et que par conséquent jamais il ne trouvera l'amour. Et ça, on a tous vu à quel point c'est faux. Là, j'anticipe certains qui vont me dire que ben, si même les connards réussissent à trouver quelqu'un, les bonnes personnes ne devraient pas avoir de misère à le trouver. Non, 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 c'est faux. Faites attention, je comprends pourquoi vous pensez comme ça, mais c'est faux. Pourquoi c'est faux? Version courte, la vie est injuste. Version longue, la vie est injuste et il n'y a rien qui fonctionne comme il faut. La vérité, la vraie vérité véritable, comme dirait l'autre, c'est que l'amour t'arrivera si c'est censé t'arriver. Et encore, le cas échéant, ben c'est à toi de ne pas manquer ta chance. Ou tes chances. Mais bon, pour la grande majorité, chez les hommes et surtout chez les femmes, les opportunités seront nombreuses, donc bon, rendu là, il n'y a pas vraiment d'enjeu de chance à manquer dans leur cas. C'est vraiment la minorité d'inaimables qui doit prier pour un jour accéder au couple, sans aucune garantie que ça se produise. Parce que si l'acquis n'existe pas dans la vie, la garantie non plus, la promesse de la vie n'existe pas. Car l'amour et le couple sont soumis à la même injustice aveugle que toutes les autres disciplines de l'existence. Il n'existe aucune exception. En définitive, si tu déprimes parce que tu ne trouves pas l'amour, bah, courage. Je te dis pas que ça va t'arriver, mais peut-être que ça va t'arriver. C'est tout à fait possible. Peut-être qu'un jour tu tiendras la main d'une femme. Peut-être qu'un jour tu embrasseras une femme. Peut-être qu'un jour tu sortiras, tu te baladeras, tu iras au cinéma, au restaurant, tu passeras du temps chez vous avec ta copine. Tu passeras du temps chez vous avec une femme qui souhaite t'entendre l'appeler ta chérie. Peut-être qu'un jour, à ses côtés, t'entendras un être à la petite voix aiguë vous appeler maman et papa. Peut-être. Ça se peut. C'est pas impossible. Mais je te dis pas que ça va t'arriver non plus. Je te promets rien et je t'interdis rien non plus. Mais le gros problème, c'est que toi-même, tu peux rien te promettre et rien t'interdire. Dans cette discipline-là, du moins. En fait, tu peux faire le choix consciemment de jeter l'éponge. Est-ce que ça va t'interdire quelque chose? Peut-être que si.
Fortement possible, en fait, puisque tu peux pas te permettre de manquer ta chance, en fait. Si chance il y a à manquer. Parce que pour qu'il y ait une chance à manquer, il faut qu'il y ait une chance à prendre. Et pas tout le monde n'aura de chance à saisir dans cette discipline-là. Bref, peut-être que tu seras en couple un jour, et je te le souhaite sincèrement si c'est ce dont tu as envie. Écoute, je connais des types qui en arrachent avec les femmes, qui réussissent même pas à choper un rencard. Et pourtant, c'est des bons gars. Ces types-là sont bons. Mais ça marche pas. Après, on me demande pourquoi je crois en ce que je crois. Parce que je l'ai observé. Je l'ai observé et je l'ai vécu. Les deux. C'est déjà plus que la majorité qui ne l'observent pas et ne le vivent pas plus. Mais bref, est-ce qu'un jour tu seras en couple? C'est impossible à savoir. C'est impossible à prédire. C'est impossible à prédire avec exactitude. Mais ça peut aisément s'estimer. Si, depuis l'adolescence, voire avant, t'as jamais suscité l'intérêt ni des filles et ni des femmes ensuite, tu peux estimer que la suite des choses n'a aucune réelle raison d'évoluer positivement. Que tu changes ou pas en tant que personne, concrètement, ça change absolument rien. Et à ceux qui vont me rétorquer qu'il suffit de s'améliorer, de devenir des gym bros avec la dernière coupe de cheveux à la mode et une garde-robe désincarnée très spécifique pour trouver l'amour, ben j'ai envie de vous dire, est-ce que vous sortez de chez vous de temps en temps? Pour faire autre chose que soulever des poids, je veux dire. Observez-vous le monde autour de vous? Est-ce que vous touchez du gazon parfois, comme ils disent les autres? Non, parce que le nombre de gars qui existent, qu'on voit dehors, dans la rue, partout, et qui sont en couple alors qu'ils ne correspondent absolument pas à votre paradigme, ben ça met à mal sur un moyen temps votre prétendue solution miracle. Mais bref, sur ce, courage à tous mes miséreux affectifs, vous ne pouvez qu'espérer ne pas être un inaimable. Mais ça, on n'en a jamais la confirmation qu'à son dernier souffle sur son lit de mort. Même si des indices, des signes, vous laisseront le deviner, le comprendre, tout au fil de votre vie. Et la vie est cruelle de même, parce qu'elle est injuste. Mais en tout cas, la certitude d'être inaimable n'existe fondamentalement pas. L'inaimable existe, mais personne ne sait s'il l'est ou pas. Et partez-moi pas là-dessus, si t'as déjà eu ne serait-ce qu'une relation de couple, t'es pas un inaimable. Tu l'es pas. Parce que inaimable signifie d'abord non attractif. Si t'as réussi à attirer une femme, ou si pourri puisse-t-elle avoir été, ben t'es pas un inaimable. Parce que c'est déjà plus que tous les autres. Bref, pour plus de vérité interdite sur le sujet de l'amour, il y a mon roman, Le spectateur de leur film. Un petit chef-d'œuvre. Procurez-vous-le, lien en description. C'est un excellent roman pour comprendre comment fonctionne l'amour, les relations entre les hommes et les femmes, et le devenir d'un inaimable ravagé. Il est absolument à lire avant qu'on le fasse censurer. Et partage cette vidéo si elle t'a plu, commente-la, aime-la. Salut! Middle fingers flipping, temper short, I lit the wick and I quit drinking. I'm still crazier than college kids in liquor. I'm the quickest to the trigger, wicked, ignorant, and bitter. I ain't changing up for nothing, I don't care if I get richer. I'm still a scumbag, I'm still an asshole. I don't give a fuck what the hell they mad for. I'm still a dickhead, I keep it grimy. I don't give a fuck, tell them where to find me. I'm still a scumbag, I'm still an asshole. I don't give a fuck what the hell they mad for. I'm still a dickhead, I keep it grimy. I don't give a fuck, tell them where to find me.